Komunidade aldeia Baia Leste, suku Comoro, kuaze tinan ida ona seidauk asesu ba bee moos. Bee moos hanesan nesesidade bázika ida ne'ebé importante liu ba ema nia moris loroloron, maibé daudaun ne'e bee moos kontinua sai problema, tanba komunidade balun iha kapitál Dili seidauk asesu ba bee moos durante tinan barak ona. Hanesan komunidade aldeia Baia Leste ne'ebé besik tinan ida ona la asesu ba bee moos, nune'e kada loron tenke sosa bee moos hodi uza ba nesesidade loroloron. Entaun ninia efeitu maka ita tenke ser sosa. Tenke ser sosa husu mákina tanke bee sira tama mai, ke kada tanke bee ida-ne'e ba hela kira 40 dólar, 50 dólar, ke komunidade sira-ne'e la'ós ema hotu-hotu iha kapasidade para bele sosa. Entaun ne'e to'o bainhira ita la garante sustentabilidade ba ita-nia komunidade sira. Entaun ita husu instalasaun ne'e iha tiha ona. Kestaun de'it oinsá mak jere para depois bee ne'e bele to'o. Agora ida-ne'e kuaze tinan ita sosa bee, ita bele hateten. Kuaze bee tinan ita sosa. Tanba ne'e mak komunidade sira di'ak halo sosa sira-nia tanke rasik, depois maka bee mai sira sosa. Balu mós sira uma-kain rua, uma-kain tolu sira tau sosa hamutuk. Para depois bele tama, tanba sira kapasidade tanke ki'ik, entaun sira sosa de'it. Tanke boot ne'e ida-ne'e ita por volta de 30 to'o 40 dólares ne'e. Entaun ida-ne'e se fulan ida, ita sosa dala ida, ne'e ita hanoin ne'e, ita to'o bainhira, ne'e. La'ós ema hotu-hotu servisu, entaun ita hanesan fó mós be todan ida ba ita-nia komunidade sira. Ida-ne'e mak ita. Xefe suku Comoro, Elísio Marçal hateten, antes ne'e komunidade sira asesu ona bee moos, maibé governu liuhusi Sekretaria Estadu Asuntu Toponimia Urbana, ne'ebé antes ne'e halo reabilitasaun ba estrada urbana, diresaun Elemloi, hodi hamenus tiha volume bee ba iha aldeia Baia Leste. Aldeia Baia Leste ne'e, kleur tebes mak ami frekuenta buat ne'e, entaun komunidade sira ezije tebes, oinsá xefe aldeia, ja hamutuk ho xefe suku haree took, ami bele hetan netik bee hanesan ema seluk, ne'ebé iha aldeia seluk-seluk. Ke bee ne'e uluk iha, i depois halo estrasaun fali ba iha aldeia seluk, entaun bee ne'e labele, la iha forsa atu bele sa'e. Wainhira ita loke korektor ne'e. I to'o agora, kuaze fulan 5 ba fulan 6 ona, bee la iha. Komunidade sira ne'ebé to'o agora seidauk asesu bee moos no sosa rasik bee mak hanesan aldeia B2, Lases, Bekusi, Taibesi, Kakaulidu, Tasitolu no área sira seluk iha kapitál Dili. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte BTL EP. Ekipa kobertura, GMN.